enggak? Iya. Ih, Boleh makan. Enggak. Gimana sih? Habis itu saya di sini tadi nih. Pertama di sini. Tarik. Belum. Belum. Aduh. Tarik. Iyalah. Makan aja tuh langsung tuh. Iya. Wah, mana ini? Nah. Pada kemana ya? Kan orang itu udah kelihatan itu orangnya. Pancingnya? Saya muter itu. Gimana sih ini nggak berdiri? Yang sana. Ininya sih ininya nggak bisa di sini nih. Sepi ya? Ini. Ya udah ini ya tadi ya. Ah. Mana ini? Tuh burung tuh. Pada kemana tidur gitu? Di sini aja. Ini ya tadi ya. Oh, kita kan. Jadi gede itu. Belum ditarik udah bilang gede. Ya. Bikin pakai kelambu nanti Pak, pasang di sini. Lah, kasih umpan. Iya. Banyak. Ini ada belutan banyak ya ini ya. Datang dari itu tuh makam keramat itu. Rumah sebelah mana? Ini. Iya ini kayaknya banyak ini gede ya kayaknya ya.